Apha. Hello, tini yo khe ang mandai saonai, bo khe mandai, mandai kautihmo ni gari. Sarang torthai ya kau mandai. Bo mandai no ang saonai. Saomo no phnuh nai, hing khe jang rao khe ang hor khe tong ou. Hor khe tongmo no phnuh nai. Nai di, ang phe prusu sa hor choung ha. Hing khe to khe mandai saonai bo no, hing khe khusa naigra na to le mandai ma chuh kha. Mandai khusa nai ou to. Four. Mandai. One, two, three, four, five. To bo no khe ang saonai. Jang khe thahpha. Already hor se choung tong ha. To khe ang saonai bo no. Nai gadi he. Bo no bekhe saonai hing khe. Bo no bo khe rung sing nai hor wo. Hing khe bo no uchih ang khe phi nai. To ang mang ni saora nai, hing khe tro tre ro maktham tong khou. Nai di bori khe se mandai khe sa ou. Nang nuh ye tong khna. Dorji klauma ching he. Wow, Bru style. Finally, to khe ang mandai mkukhuh pai ye to, sirao pho khui pai ha, nai di bo no nuh ye tong ou. Nai di. Mkukhuh pai ye bo no da bai khe ye thop thop khe rakhou ye sirao ang already khui pai ha. To khe ang bo no tui bai su nai, tui bai su pai ye bo no ang phai nama khe nono phnuh nai. To khe ang su ye la pai ha, su pai ye to o dorji tuikhlai tong ha, bo dorji bai su anma ang nai ye tong sei. Nai di bo nrao nuh ye tong khna, bo khe thahpha. Bo hokhi yo se ang hang nai. Nrao no ang hangmo rao pho no phnuh nai. Hing khe ang dorji rao brekhe suh nang no pho no phnuh nai. Nang aini video no nai ye tong di. To ang nang no suhmo phnuh nai. Mandai suhmo pho se kom le. Hor suh sa tong. Kraing khe phainai se. A few moments later. Nai di to khe udi khe raing tha.